kui hapäev ja ma olin nagu, ma ei saa aru teile välja süüa hommikust, isegi kui siin tundus kõik nii maitsev. Nii et täna ma tegin ise enda hommikust kaasa. Nii, võibolla ma räägin sellest kunagi hiljem, aga mul oli väga põnev hommik, kui ma läksin välja. Täna ühesõnaga juhtus asju, kohtasin inimesi, jutt 19 päevaks. Aga mul on praegu natuke selline poeetiline tuju ja pealegi ma jõin ühe kohvi, mida ma tegelikult ei tohiks juua, aga ma jõin ühe kohvi. Ma pole mitu nädalat kohvi olnud ja ma olen praegu täiesti Tules selle jänes lihtsalt, mu käed värisevad ja ma olen nagu mingi grrr. Ja samas mul on poeetiline tuju, see on väga lõbus kombo. Võtsin lahti ma vana päeviku. Ja vaatsin seda natukene, leidsin seda paar asja lihtsalt, mis tegid mu südame nii soojaks. Ma tahan jagada teid sitaati, mille ma olin üles kirjutanud ja mis ma tunnen, et lihtsalt praegu hetke, minu hetke seisuga nii väga kuidagi resoneerub. See kuidagi oli, võiks isegi öelda, et selle eilse tseremooni, mis ma tegin selle nagu temaatika minu jaoks. Ja see on, et kui sa muudad seda, kuidas sa asju vaatad, siis need asjad, mis sa vaatad, muutuvad. If you change the way you look at things, the things you look at change. Ja see on nagu midagi, mis on nii lihtne. Ja nagu ma tegelikult olen ka siin videotus juba varem öelnud, ma arvan, et kõige tähtsamad asjad elus ongi hästi lihtsad. Aga ma unustame need ikka ära. Ja sellepärast see need klišeed nagu töötavadki ja sellepärast need ongi klišeed, sest et see on nii päris. Tegelikult asjad ei ole üldse nii keerulised, aga me lihtsalt teeme need enda jaoks väga keeruliseks. Ja see oli minu jaoks kõige tähtis, et ükskõik, mida me näeme, mingi olukord, mingi asi, mingi inimene, see, mida me selle vastu tunneme, ei ole reaalsus. Vaid me haagime sellele mingisuguse enda välja mõeldud loo külge ja see paneb meid midagi tundma või midagi arvama sellest. Kuigi tegelikult kõik on neutraalne. See tähendab seda, et me saame asju ükskõik kuidas näha. Ma tegelikult üks päev filmisin, kuidas ma sellest samast teemast arutasin. Ma panen selle nüüd siia, kus ma räägin sellest samast teemast. Nii et ma tulen kohe tagasi. Mul tuli selle jutuga meelde üks asi, mis ma kirjutasin oma notesi 3. mai 2023, 15.47, kui ma istusin dermatoloogi ukse taga ja mul lihtsalt tekis eksistentsiaalne kriis ja siis ma kirjutasin selle oma telefoni üles ja ma lihtsalt tahtsin selle ette lugeda, sest et nagu see haakub selle teemaga väga hästi. Mitte ükski seisukoht ja arvamus ei saa olla absoluutne tõde või isegi relevantne, sest me oleme inimestel oma väikestes mullides. Näeme olukordi ainult enda perspektiivist, läbi enda kogemuste prillide ja meil ei ole kunagi võimalik absoluutselt kõike kõige kohta teada. Isegi kui iga osa sellest müstilisest maailmast tundub nii huvitav, siis me peame valikuid tegema, et mille kohta me natuke rohkem teada saame. Ja kaks inimest ei tee tavaliselt kunagi täpselt seda sama valikut, et millist asjade kohta oma elu jooksul õppida. Ja juba see tekitab meie maailmatajumistesse lahked. Seega kõik näevad asju vähemalt mingil määral erinevalt. Ja ma ei saa kunagi täpselt teada, mis tunne teisel inimesel on. Meil saavad sama asja kohta, mis oma olemuselt on täiesti neutraalne, näiteks porgand ja pirukas või paekivi, kaks täielikult vastandlikku arvamust olla. Ja need arvamused on meie kogemustest tingitud. Seega teoreetiliselt on kõik kogemused ja asjad üldse maailmas neutraalsed ja see tunne, mis mu sees tekib, see midagi nähes või midagi tehes või midagi kogedes, see ei ole reaalsus, vaid minu keha viis minevikku olevikule tembeldada ja reaalsuses mul on võimalik ükskõik mille vastu ükskõik mida tunda. No võt, tulet ma selle mendele meelde tulet, see nüüd ma saan uue eksistentsiaalse kriisiga alustada. Nadi, tegelikult see, ma olen siis sellega natuke juba rahu teinud. Siin maailmas on lihtsalt nii palju kõike seda. Ma isegi tean, mida ma mõtlen, kui mõtlen kõike seda, aga ma arvan, et sa saad aru. Seda kõike on nii palju. Seda kogemust, seda eksistentsiaalset kriisi, samas seda lihtsust ja kõik seda koos. See on nii ilus. Asi läheb väga poetiliseks siin, aga siis ma leidsin veel üks asja, mida ma olin üles kirjutanud. Ma tean, et ma kuskilt raamatust sain selle idee. Teha üks list, mille pealkirjaks sa paned, et kui ma täna sureksin, siis mida ma kahetseksin, et ma ei viinud lõpule või ei teinud ära. Ja see paneb mõtlema, mis asjad on need, mida sa nagu ei ole siiamaani teinud, sest sa kogu lükkad edasi, aga kui sa täna sureksid, siis sa oleksid mingi apekki, ma oleks võinud ära teha. Ja ma mõtlen, et minu jaoks see oleks ilmselt sitiks oma laulude välja laskmine. Mul on virnade viisi laule. Mul on virnade viisi laule valmis, mida ma ei ole välja lasknud. Raamatu kirjutamine. Ma tahaks raamatut kirjutada ja raamatu välja anda. Joogaõpetaja kursuse võtmine kuskil Indias. Ma arvan, et need oleks mu peamised asjad, mida ma praegu paneks kirja. Ja viimane asi, mida ma siia poetilise ranti lõppu panen, on üks luuletus, mille ma leidsin oma vanast päevikust ja ma olen selle ette. Ma olen selle mingil hetkel üles kirjutanud, ma ei mäleta millal, aga see on lihtsalt nii armas. Pealkirjan luuletus.
Ma põletasin teed juues keele ära ja mõtlesin, et tuleb halb päev. Aga uksest välja astudes ma armusin. Ja siis jõudsin bussi peatusesse täpselt siis, kui buss jõudis. Nagu oleks minu jaoks tellitud. Ja pargist läbi jalutades nägin oravat ringi jooksmas, talveks ette valmistusi tegemas. Ma armusin täna 100 korda, paar korda sinusse ja 100 korda endasse. Ja oh my god, ma olen praegu nii over the top. Ma räägin, sellepärast ma ei joo tavaliselt nii palju kohvi ja see oli reaalselt suur tass kohvi, see oli nagu suur tass. Sõnaga, ma tunnen, et see ka kuidagi hästi resoneerub muga praegu. Täitsa pekkis lihtsalt. Eile ma reaalselt tundsin ennast, mul oli raske olla ma kehas, aga siis ma ikkagi võtsin ette ja tegin selle tseremooni ära, mis oli täielik kogemus. Ma olen nii õnnelik. See on nagu midagi, mida ma tahaks siis teha ise pakkuda sellist asja, sest et see transformatsioon, mis tseremooniate ajal inimeses saab toimuda, on haige. Igatahes, jah, et eile mul oli kuidagi nii raske ja ma tõesti olin hästi lootusetu ja nagu kurb. Ja täna reaalselt on üks ägedamaid päevi ever. Ja nii palju on juba juhtunud, kuigi on, ma ei ole päris kindel, mis kell praegu on, aga vara. Ja ma tunnen, et kohe, kui ma hakkan enda intuitsiooni põhiselt otsuseid tegema ja asju tegema, kõik muutub. Ma pean nüüd välja mõtlema, kuidas sellest üleliigsest energiast lahti saada, et ma ei oleks nagu reaalne tules selline, sest et see tähendab seda, et üks hetk on nagu... olemas suuke kollane ja suuke sinine. Ma kavatsen nagu, ja mul on üks veel, ma arvan, et see tuleb suuke rohekas. Ja ma kavatsen iga vahe nende peale nagu teha markeriga veel midagi, mingi sümbol või mingi asja, mis mulle nagu palju tähendab. Aga selle ma tegin just siin, nii et see hakkab kuivama ja ma tegin oma käed selle võrgi kokku. See on pime, aga ma proovisin siit nagu häledamaks teha, aga ma tahan nüüd suurt tult ka palema panna You Get My Vibes. Aga ma tahtsin öelda, et tegelikult nüüd on juba esmaspäev. Minu nutivaba, tehnoloogiavaba nädalavahetus on selleks korraks läbi ja see oli ausalt öeldes üks parimaid nädalavahetusi üldse. See practice saab olema 100% osa minu elust. Ja tundubki nii määriks, esiteks ei tundu nagu suur asi, teiseks ei tundub nii first world things, nagu nii naljakas, et mingi, oh, näed, kuidas see valgus praegu läheb eredamaks. Naljakas on natukene mõelda selle peale, nii et see tekitab mus nii suurt emotsiooni. Ja võibolla ei ole, aga võibolla sinu jaoks ole, võibolla on vist projekti ise enda judgmenti praegu sinu peale ja hindan ennast läbi sinu täiesti ebaratsionaalselt. Aga... Ma saan aru ühesõnaga, miks mu hing on nagu mind selle poole tõmmanud. Ma olen nii kaua tahtnud midagi sellist teha, aga ma ei ole kunagi kätte võtnud ja ma saan aru, miks ma olen seda tahtnud teha, kui ma olen seda inimega tahtnud teha, siis sellepärast, et see ongi minu jaoks nagu hea. Ja ma kavatsin seda 100% veel korrata ja võib-olla tihti nagu sellised terveid nädalavahetusi off-grid teha on nagu keeruline. Aga kas või mingi laupäev, paned reedõhtu telefoni ära, võtad pealpool tagasi kätte. Üks päev kas või ilma. Ilma esiteks, ilma tehnoloogiata, aga teiseks, minu jaoks oli nagu see tähtis ka nagu, ma olen alati see nagu hull self-improvement girl on ja. Ja ma tahan nii väga ennast harida igasugustel teemadel. Mind huvitavad nii paljud asjad, ma tahan kuulata podcaste, ma tahan lugeda raamatuid, aga siis võtta nagu meelega see hetk, et nüüd ma ei arenda ennast, vaid olen sellisena nagu ma olen. Ja minu arust, et see oli nagu see super tähtis hetk. Vot! Ma ei vaadanud peeglisse enne, kui ma kaamera lahti tegin. Ma kõik need asjad tulevad väga intuitiivselt, kui ma lihtsalt tunnen, et ma nüüd teen kaamera lahti. Ma planisin praegu, ma hakkasin reaalselt nagu voodisse, ma hakkasin magama minema. Ja siis mu sise tunnel lihtsalt, mingi okei, nüüd me peame filmima, siis ma olin mingi okei, siis ma võtan kaamera välja, kui see oli juba kotti pakitud, aga kuna mu sise tunne ütleb, ühesõnaga, väga intuitiivne värk. Tahtsin lihtsalt jagada seda, et ma tegelikult esimest korda jagasin ühte oma tehtud videot Facebookis. Ja vaat sellega on naljakas asi, millest me kindlasti räägime mingi hetk siin pikemalt. Aga kui sa räägid inimestega, kes sind ei tea, see on nii palju lihtsam, kui rääkida inimestega, keda sa tead. Laulmisega on nagu kind of sama asi. Kui sa esined saalile, kus on mitused inimest, siis see on tegelikult täiega palju lihtsam, kui esined saalile, kus on 3 inimest. Sest et see intiimsus ja see, kui sa, eriti kui sa kedagi tead, see teeb asjad väga palju keerulisemaks. Ja see, ma arvan, et tihti ka me ei tee mingid asju ja ei lähe oma unistuste poole, sest me ei karda seda, mida üldsus arvab. Me kardame seda, mida arvavad need inimesed, kes meie kõrval on. Ja selle kohta oli tegelikult üks hästi ilus tsitaat ühes raamatus, mis on mu üks lemmikud raamatud, mille nimi on Untamed. Ma ei oska seda nüüd täpselt maha quoteida, aga point oli selles, et
see, mis meid katki teeb, ei ole need sõnad, mida võõrad inimesed karjuvad, vaid need, mida meie lähedased sosistavad. Proovid neid hoida mingitest olukordadest eemale, kuigi tegelikult ise peegeldad oma hirmu nende peale ja see teeb palju rohkem haiget kui see, et keegi nii-öelda väljaspoolt päriselt midagi teeks. Ja lähedaste hirm on palju valusam kui see väljaspoolt tulev nagu päris nii-öelda oht. Vaat sellise noodi peal ma lõpetan selle video. See minu arust tegelikult väga hea see, mille peale mõelda. Ja kui sellel päriselt siia lõppu jõudnud, siis aitäh sulle nagu kogu südamest. Mul on nii hea meel. Ja ma saadan sulle hästi palju armastust ja soojust ja ma olen tõsiselt hea meel, et sa siin oled. Aitäh sulle!